Фи махуэ фӏыуэ, хъыбарыщӏэхэм фыкъыдогъэблагъэ, студием щылажьэр Тевэжыкъуэ Ларисэщ. Кавказ Ищхъэрэ нобэрэ пщэдейрэ апхуэдэ фӏэщыгъэцӏэ иӏэу Къэрэшей-Шэрджэсым и Архъыз курортым форумым щыщӏидзащ. Ар къызэрагъэпэщащ иджырей Кавказ политикэмкӏэ центрым, президентым СКФО-м щиӏэ и лӏыкӏуэм и администрацэмрэ Урысейм и цӏыхубэ палатэмрэ я щӏэгъэкъуэну. Щӏыналъэм зиужьыным теухуауэ къапэщылъхэм щытепсэлъыхь зэхуэсым хэтщ федерал, республикэ власть къудамэхэр, хьэрычэтыщӏэхэр, экспертхэр. Ар къыщызэӏуахым ирихьэлӏащ къэралым и унафэщӏым Кавказ Ищхъэрэ федерал округым щиӏэ и лӏыкӏуэ Меликов Сергей. Абы къыхигъэщащ цӏыхухэм гъэсэныгъэ яхэлъхьэным, щӏыналъэм экономикэ, социально-экономикэ зыужьыныгъэм теухуауэ къапэщылъхэмкӏэ яӏэ ӏуэхуеплъыкӏэхэмкӏэ зэхъуэжэн зэрыхуейр. Форумыр иджыри махуитӏкӏэ екӏуэкӏынущ. Цӏыхубэм я дэфтэрхэр зэрызэрагъэкӏуэкӏыр ирагъэфӏакӏуэм 170 гъэм и кӏэ хъуху Урысейм и щӏыналъэхэм къэрал ӏуэхутхьэбзэхэр щыхуащӏэ центрхэр къыщызэӏуахын хуейщ. Иджыпсту фигу къэдгъэкӏыжынщи, къэралым и щыхьэрым къищынэмыщӏауэ МФЦ-хэр Урысейм и ипщэ лъэныкъуэращ къыщызэӏуахар, къет Интерфаксым. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, Къэбэрдей-Балъкъэр ӏуэхутхьэбзэхэр электроннэ щӏыкӏэу зэфӏэхынымкӏэ къэралым щыяпэхэм щыщщ. МФЦ-мкӏэ республикэм и цӏыхухэм къэрал муниципал ӏуэхутхьэбзэхэу щитӏым нэблагъэ зэфӏах. Ар тхылъымпӏэ куэдыр щамыгъэӏэн папщӏэ къыхалъхьащ. Нэхъыбэу зэфӏах ӏуэхутхьэбзэхэм хуэдэщ хамэ къэрал кӏуэну хуит зыщӏ дэфтэрыр къыдэхыныр, медицинэ полисыр, щӏым и къэрал документыр зэгъэпэщыныр, нэгъуэщӏхэри. Мы гъэм и кӏэ хъуху республикэм и районхэм иджыри къыщызэӏуахыну я мурадщ апхуэдэ центру пщыкӏущ. Абы лэжьапӏэ ӏэнатӏэу щитӏрэ ирэ къитынущ. Абы къегъэлъагъуэ мы ӏуэхухэмкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрыр ипэкӏэ зэрыкӏуэтар, ауэ хэлъхьэныгъэщӏэ щыӏэнухэм ящыщщ МФЦ-р Си документхэр фӏэщыгъэцӏэмкӏэ къэрал псом зэрыщызэрахъуэкӏынури. Пыдощэ хъыбарыщӏэхэм ӏэщӏагъэлӏхэм я экзаменхэр республикэм и дохутырхэм мы махуэхэм я ӏэщӏагъэм зэрыхащӏыкӏыр къапщытэ. Езы дохутырхэм къызэрыхагъэщымкӏэ, категориер ар ӏэщӏагъэм зэрыхащӏыкӏыр къэзыгъэлъагъуэ къудейкъым, атӏэ я улахуэри абы елъытащ. Мы зэм апхуэдэ къэпщытэныгъэхэм пхыкӏыну къапэщылъщ дохутыру ищӏым. Абыхэм аттестацэ советым экзаменыр къаӏех, мазэ дэкӏмэ, квалификацэ категориер гъэувынымкӏэ къэпщытэныгъэхэр нэхъ ткӏийуэ ящӏынущ. Дохутырхэм я лэжьыгъэм кӏэлъыплъынущ иджыпсту къызэрагъэпэщ эксперт советхэр. Къищынэмыщӏауэ, дохутырхэм упщӏэхэм я 20% жэуапыр пэжу иратын хуейщ, иужькӏэщ аттестацэ зыщӏ советым квалификацэм и лъагагъыр щигъэувынур. Республикэм и щӏэныгъэ щрагъэгъуэт ӏуэхущӏапӏэхэр гъэ еджэгъуэщӏэм хуагъэхьэзыр, Кенжэ жылагъуэм дэт сабий садым и унащхьэр зэрахъуэкӏ. Ухуакӏуэхэм унащхьэр псори трахащ икӏи технологиещӏэхэр къагъэсэбэпурэ мэлажьэ. Сабий садыр 1120 блы гъэм яухуауэ щытащ икӏи мыпхуэдэ ремонт лэжьыгъэхэр япэу щрагъэкӏуэкӏыуращ. Садым сабийуэ 130 щӏохуэ, ауэ чэзур ягъэмэщӏэн папщӏэ абы сабийуэ щитӏым щӏигъу щӏэсщ. Ипэкӏэ унащхьэ жьы хъуам псы къыпхыжхэр дгъэбыдэрт, уэшх къыщешхым деж пэгунхэр дгъэувырт, жеӏэ ӏуэхущӏапӏэм и унафэщӏым и къуэдзэ Шыбзыхъуэ Людмилэ. Езы сабий садым щылажьэхэри мы махуэхэм щыскъым. Я къарукӏэ пэш кӏуэцӏхэр зэрагъэпэщыж, бжэхэр ялэ, ягъэкъабзэ. Лэжьыгъэхэр псори шыщхьэӏум и пщыкӏутхум яухыну я мурадщ. Къулъкъужын Ищхъэрэ къуажэм щыпсэу Пщыхьэщӏэ Нэщир и ныбжьыр илъэсищэрэ тӏурэ ирикъуащ. Ар и лъэпкъым къищынэмыщӏауэ къуажэми щынэхъыжь дыдэщ. Нобэ Нэщир и бынхэм мэгушыӏэри яхэсщ икӏи сыт щыгъуи хуэдэу и гукъэкӏыжхэмкӏэ ядогуашэ. Къуажэдэс нэхъыжьым и деж щыӏащ ди лэжьэгъу Бэгъэтыр Иннэ. Нэщир Хэку зауэшхуэм зэрыщӏидзэу фронтым кӏуащ, ауэ а зауэм и гушыӏэр, и жыджэрагъыр нэхъыкӏэ ищӏакъым, уеблэмэ псыми мафӏэми пхыкӏауэ и къару илъыгъуэу къэкӏуэжащ. Езым и щхьэ теухуауэ куэд жиӏэжыну фӏэфӏыркъым Нэщир. Нэхъыбэу зытепсэлъыхьыр ныбжьэгъухэмрэ нэхъыжь иӏахэмрэщ. Икӏи абыхэм жаӏэр сэбэп къысхуэхъуу сыпсэуащ, жеӏэ. Дэнэ ущымыӏами, узэрыщыту цӏыху гъэсауэ укъэнэжын хуейщ, къелъытэ абы. Сэ бэлыхьи седжакъым, ауэ еджахэм седаӏуэурэ къызгурыӏуэжауэ ара. Гъащӏэ дахэ, гъащӏэ ӏэфӏ, гъащӏэ узыншэ Алыхьым къывитыну солъэӏу сэ. Къуажэдэс нэхъыжьым деж сыт щыгъуи чэнджэщэну цӏыху куэд къокӏуэ. Икӏи дэтхэнэми къыгуроӏуэ абы чэнджэщ тэмэм зэритынур, ӏуэхум теухуауэ зэгъусэу хэкӏыпӏэ къызэрагъуэтынур. Икӏи нобэ къызыдэсым абы жиӏэхэм щӏэдэӏуу, и къуэхэри сыт щыгъуи хуэдэу къызэхуэсыжащ, и къуэрылъхухэри къабгъэдэсщ. Фӏым дыхуишащ, гъуэгу дытригъэуващ, абыкӏэ сэ адэм, си адэм пщӏэшхуэ хузощӏыр. Икӏи гукъуаныгъэ симыӏэу, си гур тэмэму, мис мыхуэдэу си адэр схуопсэури, ди лъэпкъым щынэмыщӏа къуажэм нэхъыжь дыдэу си адэращ иджысту дэсыр. Мис. Къалъагъу, къуажэр къыкӏэлъокӏуэ, Къэбэрдейр къыкӏэлъокӏуэ, писателхэр къыкӏэлъокӏуэ, учёнэхэр къыкӏэлъокӏуэ, тхылъ хуатх, ищӏэмкӏэ, илъэгъуамкӏэ, арэмкӏэ псомкӏикӏ къеупщӏу, къагъэлъапӏэу ауэдэу си адэр щытщ. Лъэмыжыр ящӏыжынуми, гъуэгур яухуэнуми, сыт хуэдэ упщӏэмкӏи Нэщир и деж чэнджэщ хуейуэ куэд къокӏуэ, икӏи пщӏэ къыхуащӏ. Уеблэмэ лэжьыгъэр зэфӏэкӏа иужь яшэурэ ирагъэплъ. Нобэ Нэщир насыпыфӏэу зыкъелъытэж, абы зыкъуегъэувэ лъэпкъыр. Езым иӏэщ къуэрылъхуу пщыкӏутху, къуэрылъху бын нэхъыщӏэ дыдэм и ныбжьыр мазибл хъууэ аращ. Абы сыщыхэсым деж си ныбжьыр зэхэсщӏэкъым, жеӏэ Нэщир. Бэгъэтыр Иннэ хъыбарыщӏэхэм папщӏэ. Аращи, ди зэманыр и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм щытыкӏэнум щыгъуазэ фхуэтщӏынщ, узыншэу фыщыт. Фобос центрым бгъэдэкӏ метеохъыбарым къызэритымкӏэ, нобэ Дзэлыкъуэ куейм щыуэфӏщ, хуабэр градус 103 щынэсынущ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ къыщешхынущ, хуабэу градус пщыкӏуплӏ щыщыӏэнущ. Градусищкӏэ щынэхъ хуабэщ Тырныауз къалэм. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ хуабэу градус 103 щыщыӏэнущ. Апхуэдэщ Прохладнэ, Май куейхэми. Тэрч, Лэскэн районхэм Фобос центрым къызэритымкӏэ щыуэфӏщ, хуабэр градус щэщӏым щыщӏигъунущ. Къэщкъэтау жылагъуэм хуабэр градус 103 щынэсынущ, къыщешхыну хуагъэфащэ. Республикэм и къалащхьэм щыуэфӏщ, хуабэу градус 102 щыщыӏэнущ.